Fevkalade haller, fevkalade usuller gerektirir sultanım. Alparslan'ı öldür ve leşini bana getir. Benim için Atabey'imin canı cümle cihan saltanatından dahi kıymetlidir. Lanet ancak kanla temizlenir. Ayağımıza dolanan zincir gün gelir, küffarın boynuna dolanır. Ne istersin? Alparslan'ı isterim. Hain! Alparslan'ı içeri sokan hain sensin! Sultanımızın nezdinde yükselen ben olacağım. Göz yanılır ama gönül yanılmaz Alparslan. Yüce Tanrı'ya yemin ederim ki Alparslan kendi kanında boğulacak. İkisinin arasında kaldığında gözüne değil, gönlüne itimat et.